a go tsebisha seo gore re tswa kae kae re hweditse kgakanego mo le mo le mo le mo shifa mohlomong wa lekgono wa ekwa goba o ikwele maabane gore o ikwele maloba gore ga se mmago goba mokgekolo a reng o go fetola leina ka thato ya gago ba re ke taelo ka mokgwa ileng ka gona mohlomong ke engwe ya dilo tša go lokiša leina na pefelo ya gago e sa le gona goba go diregang mo godimo ga tabeng kore pefelo ya ka e re nna ke potsa gore ga ba mphe leina mogone nna ke duma ge o ka boledišana le motswadi ya gago gore se se ntshwenyang se ke mo ka le ena a kgone go botsa gore ga botse ge o tshwenya ke taba e le bjalo ke duma e ke ka re ka tloga mo ra rarolola taba e ka mokgong a o bone go le kaone ka mokgong ne ke bona go le kaone nna ke gane selo di nna be ke nyaka gore ne re boelane re boledišane go tshwanege le motswadi le nna ke le ngwana gage re bentho e one mama ana leina lo fetse ka goreng ana leina sho lebantšha e bolelwa gabotse ne re tshwanetse gore nna sa tlile o kgwelela ne re tshwanetse gore rena re tle re mmotse re rago bjanong ka gore le laga la go tshwanela bokaone ne re ka go na le bjanong ga re sa boleditsane moroka ke go fe sona bolela le mokgekolo mmele ga o ene sho bolela le yena bolela le yena mmotse se se go tlabileng taba lena a e tshwenye man ya o no rela gore motlhalosetse gore mokgekolo wa bona ka nakwela mma le ria taba e soko mma go nna nkebe le skela iria so le dire so e nkgopišitše ge go etla molomolomo fela ke nyaka gore re ilokiše ene mona nkebe yena a tshekalwa le nna ka sepu ena a bolele gore mma ikomo le dira so a kere mara le nna ke motho ke na le mogopolo ne ke tla nagana e le gore ene ne nka se itshwarele yone mama mohlomong ke botšiše lena bona ngwago o fetileng o thomile a lwa le nna ka ona mokgwa wa nthoga a tlhomana bjele ka ngwana o monnyane a nthoga bile ka ngwana mama ke botšiše a se nka ba lefa leina le le swanetšeng yo bano le botša gore a se la gage leina le ba e tlogela gona moo a se ba le botša gore o swantše a reelwe okay ke be ke nyako gore bjanong wa bona nto e leng gobane ngwano se ena a reng a nkgopisitseng ka sona ene a nthoga mo ileng a be a sala ntlhatsetsa re wa mpolaya a bile a mpitsa letlapa re nywana mama aowa o kgopelela ntšhile awa ke a bolela aowa mama re moyeng re kgopela tshwarelo ba geso mabapi le tabeng ya lentšu la maroga le bontšhitše gabotse mama goreng o le biditše mahlapa a e felele gona mo ngwagola o fetileng ka be ka bitsa maphodisa ka ra wa tla le nna moleng ka gore uru a re ke nyaka go bolaya ka tšhaba ka mo lapeng ka be ka bitsa maphodisa a tšhaba ena ngwago o fetileng a ra e bolela ita e tla pela ba male ka go nkgalema a sa bolele gore o lwelang wa bona ngwago re thomile ngwagong ka re go fetile kgwedi tse ka a khomotse a tsale ba mokgalema a khomotse e tsale gore wa fela kgwedi tse 5 kgwedi tse ka moka ke swere ke a kgota gape bjale ke ge ke ra bana ba ke re batho ba modimo gape motho o la o tomile gape nna te ga a tswa bja le ngwantoga a ke botšiše mama taba e ya leina ka nako e a bego a go roga go bitša mahlapa e be e le gona ge a lwela taba ya leina goba go na le se sengwe seo ba bolele ka yona nako a ke tsebe ke botša leina gore le be le lwela leina goba e be
koko le tate mogolo ba ne le dipako tša dilo tše dintšhi tše e leng gore ba ba ka gae a ba di tsebe gobane be ba šala e le ba babedi ba le ka mogae ba tlaišane ka mogo ba tlaišaneng ka gona mara fela mo o ka kry-a le taba pako ya tšhelete e le gona lebaka tšhelete koko ga a nyaka tšhelete o tlo ga e nyaka to motse matlo a re kere o nanayo nne go lena le go baka le tšhelete ee alright aowa batlhompheng a leba ke tšhelete aowa re ba ke tšhelete ka gore nna ga ntshware go tshwana le bana ba bangwe ga ke nyako go bolela nnete o go swara jwang bana ba bangwe ba swara jwang ba bangwe wa kgona go ba direla tše ba di nyakang nna aowa o tloga ba ntšhile ko gae ba nthela ba re nna ke te supporte ka 350 ke te supporte ka 350 no batamela mo gare mo malome ya sello se seng se nna ke ileng ka sekwa ene ke ile ka bona gore makoko le uncle ba na le ngangišano o ka no re batamedi maikoganyana ya gare ga sona uncle ke mošalang lapeng ne ka kua lapeng o na le go fela complaina ka taba bo motlogolo ne go ne mantšu a mang o ba reng o ile a šia mobu ka kua ne o ne mantšu a mang fela a bolela a re no nna tate mogolo o ile ka molapeng nka setswe wankwa kere moredi ke setlogolo. ya and then mantšu ao ke bona gore a na le go felantša motshwara gampe wa e bona so la mafelelo ke ile ka mmotšiša kare malome nko mpotše mo ka kua lapeng ge ke le so le mfosa re batlogolo re ka seke ra go bakiša gore ka kua ke ga gago wa e bona ke mantšu a e leng gore o fela a bolela re no nna bo motlogolo ga ba ntlhompe ene ga a bolela ka tabeng ya 350 gore ba re yena ga a supportiwe eng ke nna ke ileng no go ngwono a tle kwa ntlong kgose 350 le nna e ka semphediše ke nnyane ke nnyane ka kudu wankwa ke ka re no go kaone a tle kua le mokgekolo a tle kua re tle re kgone go bona gore re phela jang ke nyako o botšiša motlogolo man ke rata rato le o na le go le lona eupša ke tle ke ipotšiše gore o palela ke eng go ka bolediša koko le malome o ba tšee o ba bee fase le boledišane ka tše di ka bang di batlaba yewe ke ile ka itšhaba teswae ke ile ka re go ngcono ke tšee matsapa ke ye go ba e leng gore ba ile ba tseba polelo go fetiša nna ka gore ge nno ke re makoko tla re tle re bolele le malome o mongwe a tla tša lešata nako o monnyane nka se kgone o tla ke re mokgekolo humola gomme ka mo e le gore o mongwe o tladitše lešata ya no re ya go leboga malome a boemo re ilokiše e tla malome re ilokiše koko monno ge le sa morekele dijo o tlo ja eng koko ga gona kgwedi e nne ke sa morekele dijo alright ke morekela dijo dišepe diswikiri metlhakgatse ke bona thinta tlhogo iše mola go malome a ba di reke malome ge ngwane a šala e motlogola ka šalang lata kua gae ke ga bona seemo ke ba founela kere tla le boneng ya go na le mo le motlogolo le yena a e bontšhitšeng gore ya a bute mogolo le yena šuka mo o nyaka go ya o ka le ka no batamela mo ka setulo se ka tloga malome thobela ke le dumešeng ka moka ya be ke dula le bona ba ga e bua nna mara ke yankela di bolelang tse dintši a se tsona gape
ga se tsona ka re le nna ne ke e reka cruisera and then ke tlaleletša mokgekolo ka ya sasa a ijang kene jale a re dilo a di gona awa no bolela nnetankele a ke botšiše motlogolo gore ge le re be le reka dijo mola motlogolo mo le ena a fetse tloga ma bontšha gore ke mmiditše ke bona gore 350 ke e nnyane o be a mmitša go direga eng no awa yewe a ke tsebe gore ne le ka taba gore wa sokola goba jwang ka yona a se yona ga botse la sa sokole malome la no ria ka bo mankele o rata jwala too much no phela a o manya mokgekolo ne ke le gona ntho ngwe le ngwe ba rutlile gabotse a ye ka mola motshwara tšhelete ya mokgekole ke ena o ke yena a swara tšhelete Ke yena. ya motlogelenyana a no re boledi ke gannyane ena ye a tshwara o golla ke ena ya o golla ke ena kgwedi ka kgwedi go gola yena ya a re go gola ebile kae ba re ba le rekela tša go ja ya mokgekolo gore ke mogolele o nnetse karata ga gore ke mogolele ke mogolela yona e feleletše le sente tšantse ka mo fa le selipi ka mo fa yona e feleletše ga gona le pene e ke e tšeang mo go ena gobane ke a palelwa nka tshee mogolo wa palela ko go ya a yo ge le mpona ke le le gone jwale so a ke sa mogolela ke bone gore e na le dipolelo taba ya go swara karata mokgekolo ke tso mone yona kgwedi e la go feta ka ya ka mo fa yona ka re karata ga go shi ka gore bana ba gago ba rena ke ja tšhelete ya gago mola nna ke perekela ene ke mogolela yona e feleletše ka mo fa le yona le selipi ke bohlatse se selipi gore go šetse boka ka mo fa ka re shi Koko. go ne mo neng pelaelo mabapi le go golla ke malome ka mo nna ke na pelaelo ke bona ba belaelang alright malome o kae ge re ka mofa karata malome a ka kgotsofala ee a ka tshwarang dilo tša go tshwanetseo ee nna a ke ne pelaelo ya gore ne ke nyaka tšhelete ya gago pelaelo o na le go le yona ke yang pelaelo ke ne nayo nna kore gabotse ntwa e ka se fele ka ntle le gore bamphelina kore gabotse e ka se fele alright e ka se fele a re kwane leina re ka tsoga re go nyakela lona go sasa ya then ya ga go le mokgekolo ya maroga ya engeng re ilokiša jwang e malome tla fela e tla fela alright ya le nna gone jwane ke kwa bohloko ge lapa lela ka go le ka mokgwa o leng ka gona ka ge ke gotse ka lona ga gone ntho nka e dirang nna mara o a dumela gore wena le abuti le bana ba tate ka moka ke a dumela mara go le ena ka mokgwa a e leng gore o ntshwara ka ona ke ne le go fela ke go kgone o nanyana gore o ka re nna le ena kwa re a re bana ba motho ka gore banta a ntshware go tshwana le ba bangwe bana le ena o ntlhoile le ena sorry ema pele a ke re re nyako bolela ka ntho a ke re ke nyako bolela so le yena o go hlwaile o ka tswela pele malome ee wa ile re o le hlwaile le bona eng gore le re wa ba dirileng Mremi. mogolo wa ka, Mr. Mremi ee ba ile ba dira so e le yena mokgekolo a re monnela wa gešo o tshwanetse gore a boe ka kwa lapeng a tlage ka kwa lapeng a boe ka kwa lapeng ba ene le ga gage ba re a boe ka kwa lapeng a tlage ka kwa lapeng jale nna ka botšha ka re ka gore plekane ke e nnyane ande be go ne le ngwana mafelelo mo ge ba ka tla go kgonagala gore ba re o nyaka ngwetši a nna ke ile wa ga kae ka re space se se leng mo ke se e leng gore le nna nkate papa le ngwane la gešo ka goe
a robetse o tlo kgone go hlokomela lapa lela ka ge o mo latela ka ge ke a nlatela ee jale ka tlaba ke ya ge ba re mogolwane o tshwanetse gore a boe ka mo lapeng abuti a ne stene ga jwale ge re bolela so o di rekišitše tene tša gage ka moka koko o swanetse o lokiše ntwa yeo sa le gona bana ge ba kgethololana ka gae ke bothata ene e tlo go tsošetša bothata le ge o ka robala o tlo palela ko go ba le boroko gobane mo o robetseng gona ba tlo fela ba etla wa etla phasa wa etla phasa wa etla phasa ge ke kwa abuti mo abuti o na le dilo tše dintšhi tše e leng gore di bonala e le gore o kgopišegile ka tšona ka kua gae a ka be a enwa a ria ntorong a bolela dilo a bolela mantšu a go senyakege a bolela mo gongwe a kgoši mara fela go bontšha go ne dilo tše dintšhi tše di mokgwathang o bolela nnete a re le ya moraka ka mola gae le re go tle go dula abuti o mogolo taba e a ka ba itšere kae ya gore abuti o mogolo a tlanya ke stene ka mola gae ebile bana ba letšatši le nneng ba bolela bana ba ile ne le bana ba ka moka go nne go le mophatshonyana wa bjala ko kwa gae ba re ka mokgwa e leng gobane o buti dilo tsa gage ga di sepele gapile mo go nka ge mokgalabe a ile a re a sa phela a re ga ke nyake go wa ga ko kgolelo mmago ke nyaka gore o age mo kgauswi ga mmago o tlo kgone mo hlokomela bjanong dilo tsa gage ga di sepele gapile a go kaone a mpatla a dira turungwana ka mo dierateng e le mogalabe yawa e le bana ba o baka gae ne le bana ba ka moka ena o la motshibudi a leng kwa le wa le mohlanka ba e bolela tabeo le bona ka moka bana ba e bolela alright go jalo o sala a kgopitšega lona tšatši leo o re ke nna ke reng a tswe ka mo lapeng nna ke re a tswe alright go ntse le kokwa re kwane ngwana o mogolo a buto mogolo o ne ga gage o ne le setene a kere ba re di rekišitšwe o na le maaka o di rekisitseng ka gore ge ba re o di rekisitse o se neile o se rekisitse ditemang alright malome di sa le gona ditene tša malome o mogolo ke setene se teng ke sistene tsoga ke lebane ne le tšhemo ke nako ya go lokiša dilo ke nako ya gore kokoletšwe ka gare ga mathata le leng ka gare ga ona ene le ka setšo ka gare ga mathata e le gore lena le alwa ene a le bone dilo ka leihlo la go swana tate o nyaka go ba gausi le wena abuti o mogolo o nyaka go ba gausi le wena ka moka ba nyaka go ba gausi le mma go bona nyakang ditane tša gausi mose ge di le gona le kgopele mošate ba lesegele ntene le ya geng ka kwano mogala bola mo kgopele tshwarelo mo e leng gore le mošaeditše gona le yena a go kgopele tshwarelo mo a seng a bolela gabotse ebile go tswile ntshwara gampe nna e re ke tšee gona mo a e bolelang wa tsa re pro no a ke sa mmereko ke katile mo ba nkgolla ke dutse ka gore go na le nako ke ileng ka teputša yona nko no re batamedi kopelona le ka teputša gore ke malome wa ka o dutse ka kwa morago o bolela a na nnoši kore o bolela mathata a gago a bolela a na nnoši kara o bona mo kone ka motse ankele o ne e bothata a nthela re no motlo go lokera ete wa bona nto e leng gore nkweša go ba kore go a kgonega gore motswadi a go belege ge a fetša a tla a gane gore go o bolela le ena ka re no nna ke lekile gore ke mokgekolo so o nkgodišitše jwale ka motlogolo mokgekolo a ke itsebe ngwa ya mokgekolo jwale why wene a le kgone o dula fase jwale ka kante ka motho le mmage le boledišane na wa e bona yeah
metlhe le metlhe a ka go botsa le ena makoko metlhe le metlhe o tswa le nna ka koloi nako nngwe re tswa ka maoto re dule ka kampeng jwale wa bona e ya gore o nyaka go tepolaya go ba timele e tla ba bothata ka re bale e o swariša le community bothata ba gore ba nyakane ba nyakane le yena le nna ba ile gore o nna a phela le mang ke motlogolo wa ka ene mola nna ke ileng ga ba tloge ba tle ba dule le nna kae kwa gone ene ka mokgogoleng ka gona e re šupetša gore mogalabo bohloko a bo mo go yena le mokgekolo fela e re šupetša gore le go abuti wa gage go sane sekgopiše se leng gona ga botse motho mo baneng babo o ikwa a hlaolegile mohlaodi ga botse mara ge motho a šala go e ba so moruta mo go yena go ba le se e leng gore se ile sa mo diragalela se mo gapeletšang gore a be ka gare ga seemo seo a ka se no thoma a ba ka mokgwa leng ka gona go ne mo a kgopišegileng gona a re gane o ano mara gore a re gone mantso a ileng a botswa gona gante wa kwa wa tšea wa seiva mo go yena nkele wa tsaya tše dintšha dilo ge re nyako lokiša taba ntšha se se leng mafahleng ntšha se se leng mafahleng bolela malome bolela lokologa molato ke malome bolela le rena re tsebe gore re thuša jwang ka gore re ka se kgone go emela gore wena o tetekeletše re ka se kgone go emela gore wena o tlo timele re tle re go nyake o kry setšhaba šitše seemi ka maoto se go nyaka ka lebaka la tše di riegetšeng ka gae a ba ntshware go tshwana le bana ba bangwe o duma go swariwa buang go fiwa tšhelete go rekelwa diaparo go rekelwa dijo go dula fase le thabe le je ka moka o duma go swariwa buang kore ke tshwane le bakhwi ba e leng gore ne le bona ga ba dutse ba kgona go sega le family ya bona jwale nna mo go nna nthoe ga ke le nabo o kry-a ka re ba seba nna ga ke nyarela ba gomola ge ke nyarela ke le kry-a re le letho ge ke nyarela le a gomola gore nna e ntshwara ka mokgwa o mongwe gore batho gore a ba nrate kaone ke no timela malome dilo tšeo ka moka di a dulelwa fase di a boledišwa re tla bolela le bomang ka bakeng la gore ga e tshwantse re kopane re be bana ba motho re be pleke e one e mongwe ga a be gona e mongwe o ba gona jale a re kgone go kopana gore ne re be group re be ntho e one ka mona lapeng mara wena le ya buti le ya kwana le ya kwešišana re kwane o roga a buti bjele ka nna a ba re ke tlo mmolae a re ge le rage ka mo ke tlo mmolae ye batamela mo gannyane ne ke le gona e bolela re tlo mmolaya o rile o tlo mmolaelang gore wa ya a tloaga ka moela ga gage that's why ke re bothata ba bagalabe ba ene o santse o ilokiše le ena tabe ya lena le le ba babedi if o nyaka ina le la gage o le tšee leruri then wena o phele ka mokgwa o phelago ka gona leina le a lenyaka nna ka laka ebile o la ke ngwana ke ko mogolo ene ke a itse gore ga ana phetolo le nna lankwa ke a ipolela ka jeno le bona ditlogolo tsa ka šidi tse pedi mo o la o mogolo le bitso la le motloge le boele ga mongaelo eskatle le e ba gona wa tseba leina le la koko kore wa bona bale ntwa go khuša bohloko kore bana ba gago ba bake leina la mokhalabe ke riao e khuša bohloko and then nto ke e boletšeng koko ke gore banna ba wa bona ntwa go khuša bohloko kore ba bona na o ka ra se bana ba tate o moteng ke re o tloga a riao yena ka o tloga a riao a re ebile a sueso
e le gore o a rereša ena koko mang o mogalabo a re eng a rereša a re yena papa ga se yena o le o mogolo ga se papaga a se papago ke e bja gabotse ee a se bana ba monna a se bana ba monna na ba Pietersburg ee ge ba tla tseba ka geso age ba tsebisitse ke yena o mogolo ngwana o wa ka o mogolo nna e sale e banna kgarebe ba ka ke sentse ke mogalabi ya ka bile ke feditse pelego ka moka o kwele ke nna koko jale wa ntla ba ba lešule wa emelela malome bale o a kgotsa mang bua malome re ilokiše bua malome re ilokiše boa re kwane malo e tla malome re ilokiše re kgoneng go lokiša ditaba a le sana le polelo mara polelo e swanetse e be gona a kere malome ditaba di senya ke motho di a boa di lokiša ke yena ke kae mo o bonang o ka re mokgekolo ga a bolele nnete malome kore go nyala bona that's why bona gore ke a gakanelega bona ka ba ke gakane ke ntho wa bona ba le bandika ba le two ba rarellana bona ba le two o kore wa di go gore jwale ke yona ntho ke re gona a nna ga ke kgomolex ka tle ke tula tše e leng gore di tshwanetse gore ke di bolele malome a se taba gore ba re batho ba rarelelana ke taba ya gore re tle re thušane re feletse re fentše bothata bo nna a ke dumele ke re ntho e ka bang lena le e baka gono bjale ke taba e kgologolo e le gore gabotsebotse e ka re palela ge fela re ikemišeditše go ka lokiša wa tseba moruta go lwa balwa a re gane go bakwa leina ya mara leina le a sebe banyalwa mo go lona a ke re mogala bo ba mmakantshantše banyalwe pele ba ye go fiwa maina gabotse semmušo ga borra go bona jwale gone jwale e ya pako ya leina nkebe re emiša gannyane re lokišeng motso re lokišeng baka mo gae ba ka gae ba dule fase ba ipolele re ye polokwane re ye go kwa taba ya leina ene bokoko re tle re nyake go tseba re badimo ka ge mogala bola ba ile ba mo apeša mobu wa mogala bola re o bereka jwang go montšha mola leineng le la mogala bola ka ga apere mobu wa mogala bola wa lebitla a šikile ka ona nako e telele leina ke nagana re for no a se ntwe re santseng re bake gobane leina le sane dilo tše dintšhi santseng go di phethiwe pele ge e le gore ka o mongwe a ka tlabitša ka lona a kere molao ga botse gore ngwana o re yalelwa ga borrage ge a nyetšwe so nna se ke se kgopelang go koko go bo motlogolo go abuti o mogolo ke kwano ka gore e re ka tšea e ya pako ya leina ga jwale e ka se re gole dilo di a senyega ka kua gae malome le yena a le sola santse a bereke santse a be le mosadi ene modimo moruta ge o reeletšwe ka yena le go se wa reelela ka yena e le tate mogolo go kgona go go fa dimpho le ge o sa bitše ka leina la gage re ne badimoši ba ditaola ke ba bangke ba e leng gore ga re a reelela ka bona so go njwale lapa la gago koko ka mokgo le leng seemong le seemong sa gore go hlokagala gore nke ka mogare ga lapa go be le kwano gore go kgone go ba le tšwelopele lapa le la gago koko go kitima leswiswi ka gare ene lapa le la gago koko go ya le ka mokgwa a buti a llang a re ntshwareng go swana le ba bangwe yeo re santse gongwe le re iša le morago ya gore a swariwe go swana le bana ba bangwe ene gore a swariwe go swana le bana ba bangwe ke ge e le gore lena le ka kwana ke le boditše le mosagare ka re a ke dume go kwa ditlokwana-tlokwana ke nyakala lapa la gago thušo ke rata ge bana ba gago ge ba ka kwana ke rata ge lapa la gago ge le ka agega ke rata ge dilo tša gago tša sedimo ge di ka sepela gabotse ene go dilo di sepela gabotse koko a go nyakege maaka goba dipolelo tša go tlaleletša go nyakega nnete fela gore le kgone go ba le tšwelopele jaanong go tla re mola go bolelwa ditaba a wa maloba kile ka wa ntoga loto maloba o ile wa nkgata e tla fela be go njwa le se se šetšeng koko gore mogala bo le moswareng gabotse ene le yena a tlogele go le roga a tlogele go le omanya a tlogele go lwa le bana babo
ke nako ya gore buale ka bana ba motho le swaraneng ka botse tša morago di be di tloge le sega ke batho koko ge le ntše le rogana so batho ba thieleditše le sega ke batho le ikemišeditše koko go swara morwa a lena gabotse kgante go se mo tshware gabotse ke gore o hlalositše gore yena gona motho ge a dulanago ka mo lapeng o reka dijo le ja o nyaka tshwaro ya mokutana go se mo tshware gabotse keng gare ga ba ntekele dijo nna ne ke dula ke bolaya ke tla ka re ne ke dula nae ka mo lapeng ne ke itšea e nna no taba ya malome nna nto ke e bonang mo go malome o ne le ditlaišego ene malome ke kwešiša gore dilo tša gage gore di seke di a loka tše dingwe tša gona di nyaka a phethe ditaelo tše dingwe tša gona di nyaka re bofolole sedimo sa gage a kgone go be a tla kgone go teperekela a be gabotse tše ding tša dilo di hloka gola gore re bolele le mogala boo e leng gore bantše a thieletšwe ka yena a mofe dimpho go be le tšwelopele gore dilo di tle di kgone go loka di sepele gabotse taba ye re santseng re ilokiše ke ye malome koko ge e le gore o mosegela stene o mosegele stene ka mola jarateng ya mogalabe ge e le gore o mosegela a sa phelaene le mofe sefero sa gage dilo tše dingwe koko di nyaka re di lokišeng le sa le gona ge e le gore a kry-e stene le monyakela sa ka pele le monyakele stene sa ka pele a sa le gona cause taba ya gago le malome a se taba ye ka no reng loki gone buale e tlo le tšea nako le ntše le ya le swarelana gobane le kgopišane ka dilo tše dintši fela se nna ke se nyakang ke gore ke nyaka go tla go bereka ka gare ga lapa la gago koko go ne le kwano ka selo le ngwana a ka selo le mmage go ne bana ba bangwe ba duma go no rela bomma go bona ba re dumelang go apala modimo o ba tšere ge ba santse ba re dumelang swantse ba peye mabuala ba ye mabitleng bo o bolela le batswadi ba bona ke process pele gore ba bolele le batswadi ba bona so wena koko gona malome o gona abuti o mogolo o gona bana ba gago ga ba kwane e re go sasa re ntšhe dilo tše e leng gore di a le tshwenya kua gae ke kwešiša re le tšona dikgata tema e kgolo ya gore go be le mokgwa wa diphapano ka mogare ga lapa ene nto nngwe gape e dirang gore bana ba gago ba seke ba kwana le sedimo sa lapa la gago koko se ka se dule gabotse e le gore o ka gare ga tlhakatlhakano ye e leng gore badimo ga ba kgone go kweša gore wena o wa ga mang that's why bano ba ka maina ba ba kaeng gobane le wena a o tsebe gore o wa ga mang go ntšwa le mogalabo wa gago koko o robetša kere ka lehu ba gabo ba tlile ba ka kgona go tla ka lehu ba palela ko go tla ka lenyalo ba tlile so wa e bona gore morota go ne nto re santseng re ilokiše e serious ka mogare ga lapa lela koko ene malome ke kgopela gore o ba swarele go tsohle ka moka tše ba go dirileng tšona ke kgopela o ba lebalele wa tseba go lebalela motho morota go thuša kang o itokollela mahlatse ene le bona ba lebalele malome go tše e leng gore di diragetše ya o ka no o beya gabotseng maiko gore o tlo kgone go bolela o lebane le mogwena le yena o tla ba itlholela khutšo bofeng bja gago go lebalela motho ba lebalele malome ke ne nneta le bona ba nkwa nna nka thaba ka kudu ge le bona ba ka tshwarana le nna ka mokgwa go nyakegang ya wena o ba lebaletše nna go nna ebile kore ke kgopela gore gabotse kore ke tloga ke no bolela le ena ka ge ke dula le ena pleke e one re boledišane le nna a kgone go nthoma ke kgone go ya ke seke ka motlaiša e le motswadi ya ka le nna go nwa e setse ke nagana tše dingwe tša gore ke latlhege ke se ka tle ke sa mmona jale e ntshwara gampe le nako kwa bohloko mo mmeleng waka no mantso a gago ke a mabotse ko no mo kgopela tshwarelo malome mo mo kgopišitšeng ke mo tshwaretše ka moka tše ka moka le nna a ntshwareletše ke mo dirileng tsone ya koko ba re ba kgopela tshwarelo malome o re o kgopela tshwarelo go tšea di dirileng
awa nna ena ga ke na bothata mara ke a tseba gore yona tshwarelo e bolela ga mama a se go lokiša ka mokgong a se go lokiša ka mokgong gomme o tla riago koko mo swarele re tsene ka gare ga lapa re go thušetse yena re be re go thušetse lapa re be re thuše le wena mo swarele koko awa nna ena gona mo ke lwa nnae aowa o mo swaretše gora nna ke no dula ke mo tshwaretse metlhe mo swarele koko re katane le seemo se se leng gona se se re šaletšeng ke se ke go lwa le bothata bo boleng gona ke tlo go tla ka gae go sasa ke tle ke le thuše abuto mogolo le mmotse gore le sepetse jwang le mmoditša kere gore le tlo tla ku le mmotse gore le sepetse jwang le yena o hlokagala gore a tle ka gae le dule fase le itukiše then re boneng gore re ka lokiša eng re a phošolola kae mo go senyegileng gona fela se segolo ke se koko ke kwano ene mogala bola gešo ka morago ga gore re phethe dilo ka mokana ga tsona ke tlo le botša gore re berekeng jwang ga a lokolo ga a tla tšee matšatši a le kua gae a phetha ditaelo ge go ka kgonega gore nka e kua le a ya phete ditaelo kore le nna nka be moya ka wa dula ga botse o lokologa gore o ka tlane malome iše mola go yena ka ge e setse jwale matšatši a rena a kore nna ke tla re go humana sona se peninyane re humanang eo tane ke titliše ka bonoši ka le o tla mokhapa kere ya ka gore le nna ke kwa bohloko ene fele go ne dile tše e leng gore ne a di ntshwara gabotse le gone jwale go pona ke motho wa go gohlola kgotlho le ga e nkgatlha e fele mo go nna ea ke tse bothata ba ena ke eng ene ke sa duma gore ene le ntho ngwe so ya tlo o kry-a le nna batho ba mphelela pelo ka mpeno mo ke sa kutše gore na bothata ke eng e ntshwara gampe le yona eo pele a ile bjale malome a e re le tšee nako nne ya a e nyaka gore le tšee nako bophelo ge o hweditše monyetla wa gore o lokiše mo go ka bang e le gore mohlomong go a kgone gore o lokiše o etša ge moroka gone o yala a dumela gore a ka le thuša no o netefatša gore yona nako o e hweditšeng o e berekiše ka ge motlogolo le yena a le mokhwe a re go ke tla mokhapa ke ne nneta gore le nna nkatle ka leboa ka kuyo ka nkhapa nkiša moo ke imologe mo gare ga bothata jo ke nene nna ke lebogile kudu morota moroka a re no tšea ke ra ba thieletši ba babedi re ne balli ba bang ka mola ke tlatle ke bolela le bona ge lenanego le lefela ke ne nneta re thušo ba tlo e kry-a re gapagapile ditaba tša lapa le la gešo nako e telelenyana fela le bona ke ne nneta re thušo ba tlo e kry-a ke tla bolela le bona a re kwe gore kua ga e taba ye ba e kwele jwang ba ka re fa maele jwang School FM re one le kae age ga le ke le re go tšwa molomong la re reša mma go nna ditaba re di kwele di adilwe re fitlhile tabeng ya leina jwa ka ge ntata gore na se a boletse gore a leina re ka tswa le eme nnete leina le sepela le kgomo e re bušetša kua go ela ya kua morago kua ya taba ya monyanya go sa sepele gabotse ge ba ka gata gobedi gore a re ba ya ba boledišana le ba kua bogadi jwa mokgekolo wa hlabua kgomo semmušo ba ba gorotse ke mola e tlo go boa ya tsena ka lapeng la mokgekolo wa tsejwa gore lapa ke la maga ya tla a re go tlo fitlha mathatane a mohu wa go sa fetele ka tsela mo a yago ntshego ya lokišwa moya wa gago a tla wa ntšhiwa ka molalapeng ka gore mathatana ka moka a maina le bahu ba go sa ye ga bo bona ka tsela e ka no ba ile yona e fokiša moya o sa sepedišeng dilo ga pila ka molapeng ke mokana taba ya leina yona koko gabotse karabo a gage e be no ba ya go no e be ya gabotse ke kola bolela taba e pila o tseba sepedi a re
maina ge re ya go thoma ba bo monna go latetša wa bo mosadi di le legane jwale e no ba molaleng gore ngwana a llang ka leina ge e le gore ko a bobedi ka mo lapeng wa mošimane go rang gore wa mathomo ko a tšang leina la ko bogadi jwang ngwana a llang ka leina gona o re aga ga bo mogolo ngwana o a lla gore ke nyako o fologa ke tsebe gore ke eme kae gomme yena ke mo kgopela gore a tšee a taba gore ga se nna madi wa bo tate a e beele ko a thoko a lebelele gore mosadi ke yena e leng tlhogo tabeng ya lapa le botswadi mosadi ke yena a ketla-ketlang le bana ngwana o tseba ke mosadi mo a tswa go ntse a tekamogele a tsene faneng se mmagwe a santeng a hlabiswe kgomo ka tsona a reye maina go dilo di sepele ga botse ba tle ba fone ke fenya ke rialo ga ke tsebe ka gore ke a e bona nako ile ke no re ke ya mabala nkwe re bolele mamo kae gona ka mo a tšheletšeganyana gona lapa le la le bona le rego ba santse ba lesege ba ntšhe malapa a mabedi a mararo ba santse ba lesege ba lebeletše gore le tlo kgonontšha sefero sa o mongwe le o mongwe ka gore yeno o la le reng o tlhokofetšana le 9 months mo a le go ntsho wa gola go tlo fitlha e rile sebaka ya gore a nyalolwe mosadi jalo o malome a ka šala ka molapeng o la ge ba mo nyalela mosadi o ria jwang ka malapa la a mabedi a ngwanola wa 9 years nako e tlo fitlha na e be ke rialo ke re malome a ba no tswa ba mosegetse ba sešupe ba re mo ke ga malome a phala mola le mola a go fitlha tabeng ya gore go hwetša sete se tla be se le mo maraba a tswa hlokometse lapa le la mokgekolo gore le seke lawa mongwa lona o gona o no hloka ditseka tša gore ba mo nyalle mosadi o bolela le pebetse maripane go la Dlinkhao le bogele pebetse ya 071-333-225 maele a lena na taba ye le ikole ka mokgwa mohutamang batheletši nnete gona go 98.7 communicating ne tsere tšwela pele ka sona sepopego se gore dinyako tša batho di a seka-sekwa felo mo dumela Scoot FM alright 071-333-225 re go tope re go nametše dumela Scoot FM a ya teng re gona le ka entate molomo kgotso age dumediša lethuntshi la gago tate molomo kgotso le kae ka tsebitiela banna a gone taba a gone taba ya e re ke le ka go bontšha gabedi ntate Moruta tama potša motamremi a thuše mogalabowe le mokgekolo lebaka mokgekolo ke gore o dika-dika ditaba tša gage mokgekolo o gone taba o gana ka yona mara tša gore monna wa moroga o ba e le gore le yena o tloša bohloko mo yena gobane ke ba mo diileng tšona ba mmontšha and then polelo wa ka ke go Mr. Moremi thobela ema ga botse ntate molomo thomo khatha bjalo thomo khatha a gone ena wa ka stiki ao banna lenkwele kgoši ya boreng bolela gape ke re a gone taba ee mokgekolo a lokologele ngwana gage oh ya a ke re go ntla le kedi ya diphoso ke ngwana ge ke mo kgobela tshwarele ka pelo wa gage a ska nyaka gore re no a gopele ngwana arelo ya yena mo gopela tshwarelo wa mmotsa tshwarelo ile dilo tša moka di tlo tsamaya kwela ga botse ntate molomo network e thomo pala ka lena ya a re no itse gore ba kwagetše ya nako a rena e fitlhile mafelelong tate Moruta ya a ke leboge family ye ya ka kua lapeng la gabo koko ene ke ba le mošeng taba e nngwe se yona
taba ya koko morota e ya loka go ya ka nna e tlo loka ge bana ba koko ge ba ka re ge ba fihla gae ba ngata e tee go tswile ditaba tše dintšhi ba bangwe ba tla tsoga ba re he lena le reng tšeo ke tše e leng gore rena a re tlo di šala morago tše be re nyako di šala morago ke maele a mabotse ene ke rata gore abuti a tsebe gore abuti yage ke abuti yage mmage ke mmage batlogolo ke batlogolo le koko a tsebe gore go no ba jwalo le jwalo ke tlo le thuša koko go sasa ke tlo le thuša go sasa a malome ga ka kgona nke ba ka tla gae go sa le ka pela gobane ga go hlola go gobala mafahla ene lefahla a le lokišege moroba re swantse re katane le lona le loke o moko ga go hlola o go hlola ga bohloko so go ya go dula matšatši a re o emetše tšhelete ya 350 kgwedi fela a go hlola gona so a go hlolang le tlo fetša le motliša go rena go pala go šetše a jegile le nna ge ke re moremi ke re ke alafa gantši ke a go batša jwale a tle a sa le so ke bone gore nka le thuša jwang go sa batla ba bereka motsola ba bereka lena ka gae ba lokiša mo ba ka kgonang and then tše dintša dilo ra tseba gore šaletše ke leeto la gore le ye polokwane le ye go lokiša dilo tša lena di loke di sepela gabotse ke lebogile kudu le nkemele ka mola ke tlo le kry-a ka mola moroto mogolo ka go rialo nlaelele batheeletši ba rena and then dilo di kgone go loka di be gabotse ba kwele difounu ka go rialo ke leboga thekgo ka dikgokaganyong tša leago ba re kgotleletše network ya rena le go lebese gabotse ke leboga le batheeletši ba bagolo ba SK ba ke ba tsibileng gabotse gore ba tlo re namola ba ba leng gae ke a leboga magagešo re lebogile moroka magešong bao e leng gore mohlomong le ka ba lenya ko tseba ka mokgo moroka a berekang ka gona go ba ofising ya gore ba thuša ka eng go direga eng na ge lenya ka di-product sengwe le sengwe se le ka ba lenya ko se tseba sa ka kua ga moremi ka kua le letšang tate malefo nomorong ya 072 133 6761 072 133 6761 goba mma moremi nomorong ya 071 392 1508 071 392 1508 nomoro ya mamoremi 071 ya ke tsore two e tswa kae gabotse ya nomoro ya mamoremi 071 398 ya 1508 071 398 1508 071 398 1508 go tswa go nna Ishmael kwa morota ke rithate o ratelo le mogaufu lena a re tsweleng pele go tshega manna go mangana 98.7 mere tsa go lefiega ga go liwe wa latela wa local wa latela wa SKFM Professor Mremi o gona o a bereka le jetšeng la bosana sa go tloga ka area ba seswai mesong tsogela mmagagešong le tleng le kgoneng go ka hwetša thušo fa le lena dilo tša lena di le sepelele gabotse tanki dinomoro tše di hlatse ke se Professor Moremi ke ngaka ya setšo o thuša ka malwetši a latelago stroke sefolane tokolosi go hloka boroko go thatsišwa le a mangwe ebile o phekola ka meropala ka ditaola ka mošupologo o mongwe le o mongwe le ka laboraro le lengwe le lengwe o wetšagala go lenaneo la Love Train le Ishmael Morota go thoma ka iri ya senyane bošego go feta ka iri ya lesomepedi bošego bao ba ratago go ka tlhatlhofiwa o wetšagala ka labobedi le lengwe le lengwe le ka labone le lengwe le lengwe ka go la Jenfest Hlatlolanang Center go hwetša dintlha ka botlalo o ka leletša Mr. Malefu mo nomorong ye 072 133 676